lau sunga le taitai o le sauninga. Lau a fionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Au tau a fionga sui o le fono o le sui tofia. Lau a fionga le fongo fetalai, sui fongo fetalai, ma sui mamalu uma o le pale mene o Samoa. Au lua fionga sui pale mia, minisita o kapeneta ma minisita langolango. Lau a fionga le whaamsin sili, ma le ofisa o whaamsinonga. Ma malu taue e, au waapa ia whaale tala lelei, wa tātou mafuta de nei aso. Whaurulungo e kalesia kerisiano uma i Samoa. Ma malu whaale atunuu au wale pa ia o tapaau mainga, whalau polu o tofinga. Pa ia la balea wa sua ma le vai whanua, a inga matama tama mainga, le usonga atu mo mapule, i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le vaa o fonti. Tainane le tapo inga o tato wuso tutuila ma manua. Ua le tu noa le whaiva o sa mea, a ua falala tau fo i le matangi le niutea. Peitai ua whaiva ese lu pepe le nei tai ao. Ona o le whaanga fua o le nofoa, o se tasi o sui sufono le palemene. Le fionga ia napu, seve, te i fui mono. O le tu malo sa fata mua mua. Tu launa ia la inga sa tu ni mafono. Mo ona tu ta fai toa. A se tasi o pau na filifilia le kapeneta i le nei no fo inga. Peitai, ua fai iai lei unga le whaamsinonga. I manatu o le mafuaanga le nā o le nei tai ao. Lau a fionga i le au mamalu o le malo. O lea e a te au le ava tele ma le whaaloalo. O te tui nā tuai lau whautuanga. E tu sai ma le mata aupu tōrus furulua o le whavae, pui pui pi, o le malo tu toa tasi o Samoa tasi iwa o na sfulu. Mo le tofia ia, o se a fionga i sui sufono o le pale mene, e a vea ma minisita o kapeneta. I le autasi ai le finangalo autasi o le kapeneta, ma tō finga i a te au nei o le pale mia o le taitai o le malo. To tofia ai, le tō whaale ingoa matua, ia ale, pena ale, e a vea ma minisita o kapeneta. Whape foi o na whailo atu, lau a fionga ma ta whai oi wha minisita, o le atau a veina e le tō whai a ale vena ale. Ina ia tu sai ma vale vaenga fitu, pui pui mua mua, pui pui a, o le tu la fono, o le whatulanga ina o tofi wha minisita. Mamatanga luenga lua afe ma le tolu. O le aia tau veina ai ma ta whai oi, o le minisita o si o manga ma puna oa whal na tula. Ato ai ma ele ma sua vai wha saoina. Vau matua ma le vai tau. O le whaalinga lea ma le whaaloalo tele i lau a fionga i le au mamalu o le malo. Ina ia tu sai ma le matau putoris furulua, pui pui lua, pui pui pi. Ma le matau putoris furfa, o le whawai o le malo tu do tasi o Samoa. O te tapai ma le whalolo. Lau fionga, ele minisita, si o manga, ma puna oa whanatura. Ele masua mai whaasauina. Vau matua ma le vai tau. Lau tau whailing o matua, ale, vena ale. Ina e a fio mai runga nei,
mo le whaatinoina o lau tautonga. I lumo lana fionga I le ao malu o le malo. Lau fionga I le ao malu o le malo. Lau fionga ale Vena ale. Lau fionga le minisita o Filfilia. Se tuane lo ao tau matau I le tusipa ia. Masau no mai lau tautonga. O au o ale Vena ale. Ua Filfilia. Matalia e vea ma minisita. Masui fono o kapeneta. O te tautō I le atua e ona le malosi lava e whapea o le au tuina atu ma le ato o toa le mea e au pitosili I lau ta whamasinonga I teimi uma e whapea ona mana ombia o au whai unga ma whautuanga I le ao le malo mo le pulea le lei o mta upu al malo Turisi Samoa o le a o wha lia I se ala tautino o le wha la tua o ia mta upu e pei ono le a filaflofo iai kapineta ma komiti e wha pele fono whatonu ma satu ina mai ia te au le tausinga wha ilo peitai I mea uma o le a avea iau ma se minisita moni ma le whamaoni ia fisoso ni mai le atua ia tau. Se ne ane lua ao whamamot. Escaping. Bibi.